Deshojación sagrada. Luna, corona de una testa inmensa, que te vas deshojando en sombras gualdas, roja corona de un Jesús que piensa, trágicamente dulce de esmeraldas. Luna, alocado corazón celeste, ¿por qué bogas así, dentro de copa llena de vino azul, hacia el oeste, cual derrotada y dolorida popa? Luna, y a fuerza de volar en vano, te holocaustas en ópalos dispersos. Tú eres tal vez mi corazón gitano, que vaga en el azul llorando versos. Bordas de hielo. Vengo a verte pasar todos los días, vaporcito encantado, siempre lejos. Tus ojos son dos rubios capitanes, tu labio es un brevísimo pañuelo, rojo, que ondea en un adiós de sangre. Vengo a verte pasar, hasta que un día, embriagada de tiempo y de crueldad, vaporcito encantado, siempre lejos, la estrella de la tarde partirá. Las jarcias, vientos que traicionan, vientos de mujer que pasó, tus fríos capitanes darán orden, y quien habrá partido, seré yo. Piedra negra sobre una piedra blanca. Me moriré en París, con aguacero, un día del cual tengo ya el recuerdo. Me moriré en París, y no me corro, tal vez un jueves, como es hoy, de otoño. Jueves será, porque hoy, jueves, que proso estos versos, los húmeros me he puesto a la mala. Y jamás como hoy me he vuelto con todo mi camino a verme solo. César Vallejo ha muerto. Le pegaban todos, sin que él les haga nada. Le daban duro, con un palo, y duro, también con una soga. Son testigos los días jueves, y los huesos húmeros, la soledad, la lluvia, los caminos. Epístola a los transeúntes. Reanudo mi día de conejo, mi noche de elefante en descanso, y entre mí digo, esta es mi inmensidad en bruto, a cántaros, este es mi grato peso, que me buscará abajo para pájaro. Este es mi brazo, que por su cuenta rehusó ser ala. Estas son mis sagradas escrituras, estos mis alarmados campeñones. Lúgubre isla me alumbrará continental, mientras el Capitolio se apoye en mi íntimo derrumbe y la asamblea en lanzas clausure mi desfile. Pero cuando yo muera, de vida y no de tiempo, cuando lleguen a dos mis dos maletas, este ha de ser mi estómago en que cupo mi lámpara en pedazos. Esta, aquella cabeza que expió los tormentos del círculo en mis pasos. Esos gusanos que el corazón contó por unidades. Este ha de ser mi cuerpo solidario, por el que vela el alma individual. Este ha de ser mi ombligo, en que maté mis piojos natos. Esta, mi cosa, mi cosa tremebunda. En tanto, convulsiva, ásperamente convalece mi freno, sufriendo como sufro del lenguaje directo del león, y, puesto que he existido entre dos potestades de ladrillo, convalezco yo mismo, sonriendo de mis labios.
La rueda del hambriento. Por entre mis propios dientes salgo humeando, dando voces, pujando, bajándome los pantalones. Vaca mi estómago, vaca mi yeyuno. La miseria me saca por entre mis propios dientes, cogido con un palito por el puño de la camisa. Una piedra en que sentarme. ¿No habrá ahora para mí? Aún aquella piedra en que tropieza la mujer que ha dado a luz, la madre del cordero, la causa, la raíz. ¿Esa no habrá ahora para mí? Siquiera aquella otra que ha pasado agachándose por mi alma, siquiera la calcárida o la mala, humilde océano, o la que ya no sirve ni para ser tirada contra el hombre, esa, dádmela ahora para mí. Siquiera la que hallaren atravesada y sola en un insulto, esa, dádmela ahora para mí. Siquiera la torcida y coronada, en que resuena solamente una vez el andar de las rectas conciencias, o, al menos, esa otra que arrojada en digna curva va a caer por sí misma en profesión de entraña verdadera. Esa, dádmela ahora para mí. Un pedazo de pan tampoco habrá para mí. Ya no más he de ser lo que siempre he de ser, pero dadme una piedra en que sentarme, pero dadme, por favor, un pedazo de pan en que sentarme, pero dadme, en español, algo, en fin, de beber, de comer, de vivir, de reposarse, y después me iré. Halló una extraña forma, está muy rota y sucia mi camisa, y ya no tengo nada. Esto es horrendo. España, aparta de mí este cáliz. Niños del mundo, si cae España, digo, es un decir, si cae, del cielo abajo su antebrazo, ¿qué hacen? En cabestro, 2 láminas terrestres. Niños, ¿qué da la de las sienes cóncavas? Qué temprano en el sol lo que os decía. Qué pronto en vuestro pecho el ruido anciano. Qué viejo vuestro 12 en el cuaderno. Niños del mundo, está la madre España con su vientre a cuestas. Está nuestra maestra con sus férulas. Está madre y maestra, cruz y madera, porque os dio la altura, vértigo y división y suma. Niños, está con ella, padres procesales. Si cae, digo, es un decir, si cae España, de la tierra para abajo, niños, ¿cómo vais a cesar de crecer? ¿Cómo va a castigar el año al mes? ¿Cómo van a quedarse en 10 los dientes, en palote el diptongo, la medalla en llanto? ¿Cómo va el corderillo a continuar, atado por la pata al gran tintero? ¿Cómo vais a bajar las gradas del alfabeto hasta la letra en que nació la pena? Niños, hijos de los guerreros, entre tanto, bajad la voz, que España está ahora mismo repartiendo la energía entre el reino animal, las florecillas, los cometas y los hombres. Bajad la voz, que está con su rigor, que es grande, sin saber qué hacer, y está en su mano la calavera hablando, y habla, la calavera, aquella de la trenza, la calavera, aquella de la vida. Bajad la voz, os digo, bajad la voz, el canto de las sílabas, el llanto de la materia y el rumor menor de las pirámides, y aún el de las sienes que andan con 2 piedras. Bajad el aliento, y si el antebrazo baja, si las férulas suenan, si es la noche, si el cielo cabe en 2 limbos terrestres, si hay ruido en el sonido de las puertas, si tardo, si no veis a nadie, si os asustan los lápices sin punta, si la madre España cae, digo, es un decir,
Salid, niños del mundo, id a buscarla. Himno a los voluntarios de la República. Voluntario de España, miliciano de huesos fidedignos, cuando marcha a morir tu corazón, cuando marcha a matar con su agonía mundial, no sé verdaderamente qué hacer, dónde ponerme. Corro, escribo, aplaudo, lloro, atisbo, destrozo, apagan. Digo a mi pecho que acabe, al que bien, que venga, y quiero desgraciarme. Descúbrome la frente impersonal hasta tocar el vaso de la sangre. Me detengo. Detienen mi tamaño esas famosas caídas de arquitecto, con las que se honra el animal que me honra. Refluyen mis instintos a sus sogas, humea ante mi tumba la alegría, y otra vez, sin saber qué hacer, sin nada, déjame, desde mi piedra en blanco, déjame solo. Cuadrumano, más acá, mucho más lejos, al no caber entre mis manos tu largo rato extático, quiebro con tu rapidez de doble filo mi pequeñez en traje de grandeza. Un día diurno, claro, atento, fértil. Oh bienio, el de los lóbregos semestres suplicantes, por el que iba la pólvora mordiéndose los codos. Oh dura pena y más duros pedernales. Oh frenos los tascados por el pueblo. Un día prendió el pueblo su fósforo cautivo, oró de cólera y soberanamente pleno, circular, cerró su natalicio con manos selectivas. Arrastraban candado ya los déspotas, y en el candado sus bacterias muertas. ¿Batallas? No, pasiones, y pasiones precedidas de dolores, con rejas de esperanzas, de dolores de pueblos, con esperanzas de hombres, muerte y pasión de paz, las populares. Muerte y pasión guerreras entre olivos, entendámonos. Tal en tu aliento cambian de agujas atmosféricas los vientos y de llave las tumbas en tu pecho, tu frontal elevándose a primera potencia de martirio. El mundo exclama, cosas de españoles, y es verdad, consideremos durante una balanza a quemarropa, a Calderón dormido sobre la cola de un anfibio muerto, o a Cervantes diciendo, mi reino es de este mundo, pero también del otro. Punta y filo en dos papeles. Contemplemos a Goya, de hinojos y rezando ante un espejo. A Cole, el paladín en cuyo asalto cartesiano tuvo un sudor de nube el paso llano. O a Quevedo, ese abuelo instantáneo de los dinamiteros. O a Cajal, devorado por su pequeño infinito. O todavía a Teresa, mujer que muere porque no muere, o a Lina Odena, en pugna en más de un punto con Teresa. Todo acto o voz genial viene del pueblo y va hacia él, de frente, o transmitidos por incesantes briznas, por el humo rosado de amargas contraseñas sin fortuna. Así, tú, criatura, miliciano, así, tú, exangüe criatura, agitada por una piedra inmóvil, se sacrifica, apártase, decae para arriba, y por su llama incombustible sube, sube hasta los débiles, distribuyendo Españas a los toros, toros a las palomas. Proletario, que mueres de universo, ¿en qué frenética armonía acabará tu grandeza, tu miseria, tu vorágine impelente, tu violencia metódica, tu caos teórico y práctico, tu gana dantesca, españolísima, de amar, aunque sea traición, a tu enemigo? Liberador ceñido de grilletes, sin cuyo esfuerzo hasta hoy continuaría sin asas la extensión. Vagarían acéfalos los clavos, antiguo, lento, colorado el día,
nuestros amados cascos insepultos. Campesino caído con tu verde follaje por el hombre, con la inflexión social de tu meñique, con tu buey que se queda, con tu física, también con tu palabra atada a un palo y tu cielo arrendado, y con la arcilla inserta en tu cansancio y la que estaba en tu uña caminando. Constructores agrícolas, civiles y guerreros de la activa, hormigueante eternidad, estaba escrito que vosotros haríais la luz, entornando con la muerte vuestros ojos, que, a la caída cruel de vuestras bocas, vendrá en 7 bandejas la abundancia, todo el mundo será de oro súbito, y el oro, fabulosos mendigos de vuestra propia secreción de sangre, y el oro mismo será entonces de oro. Se amarán todos los hombres, y comerán tomados de las puntas de vuestros pañuelos tristes, y beberán en nombre de vuestras gargantas infaustas. Descansarán andando al pie de esta carrera, sollozarán, pensando en vuestras órbitas, venturosos serán, y al son de vuestro atroz retorno, florecido, innato, ajustarán mañana sus quehaceres, sus figuras soñadas y cantadas. Unos mismos zapatos irán bien al que asciende sin vías a su cuerpo, y al que baja hasta la forma de su alma. Entrelazándose hablarán los mudos, los tullidos andarán, verán ya de regreso los ciegos y palpitando escucharán los sordos. Sabrán los ignorantes, ignorarán los sabios, serán dados los besos que no pudisteis dar. Solo la muerte morirá, la hormiga traerá pedacitos de pan al elefante encadenado a su brutal delicadeza. Volverán los niños abortados a nacer perfectos, espaciales, y trabajarán todos los hombres, engendrarán todos los hombres, comprenderán todos los hombres. Obrero, Salvador, Redentor nuestro, perdónanos, hermano, nuestras deudas, como dice un tambor al redoblar en sus adagios, que jamás tan efímero tu espalda, que siempre tan cambiante tu perfil. Voluntario italiano, entre cuyos animales de batalla un león abisinio va cojeando. Voluntario soviético, marchando a la cabeza de tu pecho universal. Voluntarios del sur, del norte, del oriente, y tú, el occidental, cerrando el canto fúnebre del alba. Soldado conocido, cuyo nombre desfila en el sonido de un abrazo. Combatiente que la tierra criara, armándote de polvo, calzándote de imanes positivos, vigentes tus creencias personales, distinto de carácter, íntima tu férula, el cutis inmediato, andándote tu idioma por los hombros y el alma coronada de guijarros. Voluntario, fajado de tu zona fría, templada o tórrida, héroes a la redonda, víctima en columna de vencedores. En España, en Madrid, están llamando a matar voluntarios de la vida. Porque en España matan, otros matan al niño, a su juguete que se para, a la madre Rosenda esplendorosa, al viejo Adán que hablaba en alta voz con su caballo y al perro que dormía en la escalera. Matan al libro, tiran a sus verbos auxiliares a su indefensa página primera. Matan el caso exacto de la estatua, al sabio, a su bastón, a su colega, al barbero de al lado. Me cortó posiblemente, pero buen hombre y, luego, infortunado. Al mendigo que ayer cantaba enfrente, a la enfermera que hoy pasó llorando, al sacerdote a cuestas con la altura tenaz de sus rodillas. Voluntarios, por la vida, por los buenos, matad a la muerte, matad a los malos. Hacedlo por la libertad de todos, del explotado, del explotador, por la paz indolora. La sospecho cuando duermo al pie de mi frente, y más cuando circulo dando voces. Y hacedlo, voy diciendo, por el analfabeto a quien escribo, por el genio descalzo y su cordero, por los camaradas caídos,
sus cenizas abrazadas al cadáver de un camino. Para que vosotros, voluntarios de España y del mundo, vinierais, soñé que era yo bueno, y era para ver vuestra sangre, voluntarios. De esto hace mucho pecho, muchas ansias, muchos camellos en edad de orar. Marcha hoy de vuestra parte el bien ardiendo. Os siguen con cariño los reptiles de pestaña inmanente y, a 2 pasos, a 1, la dirección del agua que corre a ver su límite antes que arda. Trilce. Hay un lugar que yo me sé, en este mundo, nada menos, a donde nunca llegaremos, donde, aún sin nuestro pie, llegase a dar por un instante, será en verdad como no estarse. Es ese un sitio que se ve a cada rato en esta vida, andando de uno en fila. Más acá de mí mismo y de mi par de yemas, lo he entrevisto, siempre lejos de los destinos. Ya podéis iros a pie o a puro sentimiento en pelo, que a él no arriban ni los sellos. El horizonte color té se muere por colonizarle para su gran cualquiera parte. Mas el lugar que yo me sé, en este mundo nada menos, hombreado va con los reversos. Cerrad aquella puerta que está entreabierta en las entrañas de ese espejo. ¿Esta? No, su hermana. No se puede cerrar, no se puede llegar nunca a aquel sitio do va en ramas los pestillos. Tal es el lugar que yo me sé. Masa. Al fin de la batalla, y muerto el combatiente, vino hacia él un hombre y le dijo: «No mueras, te amo tanto». Pero el cadáver, siguió muriendo. Se le acercaron 2 y repitiéronle: «No nos dejes, valor, vuelve a la vida». Pero el cadáver, siguió muriendo. Acudieron a él 20, 100, 1000, 500.000, clamando: «Tanto amor y no poder nada contra la muerte». Pero el cadáver, siguió muriendo. Le rodearon millones de individuos con un ruego común: «Quédate, hermano». Pero el cadáver, siguió muriendo. Entonces todos los hombres de la tierra le rodearon. Les vio el cadáver triste, emocionado. Incorporóse lentamente, abrazó al primer hombre, echóse a andar. Los heraldos negros. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. Golpes como del odio de Dios, como si ante ellos la resaca de todo lo sufrido se emposara en el alma, yo no sé. Son pocos, pero son. Abren zanjas obscuras en el rostro más fiero y en el lomo más fuerte. Serán tal vez los potros de bárbaros Atilas o los heraldos negros que nos manda la muerte. Son las caídas hondas de los Cristos del alma, de alguna fe adorable que el destino blasfema. Esos golpes sangrientos son las crepitaciones de algún pan que en la puerta del horno se nos quema. Y el hombre, pobre, pobre, vuelve los ojos como cuando por sobre el hombro nos llama una palmada. Vuelve los ojos locos y todo lo vivido se emposa como charco de culpa en la mirada. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. Los dados eternos. Para Manuel González Prada,
esta emoción bravía y selecta, una de las que con más entusiasmo me ha aplaudido el gran maestro. Dios mío, estoy llorando el ser que vivo, me pesa haber tomado de tu pan, pero este pobre barro pensativo no es costra fermentada en tu costado. Tú no tienes Marías que se van. Dios mío, si tú hubieras sido hombre, hoy supieras ser Dios. Pero tú, que estuviste siempre bien, no sientes nada de tu creación. Y el hombre sí te sufre. El Dios es Él. Hoy que en mis ojos brujos hay candelas, como en un condenado, Dios mío, prenderás todas tus velas y jugaremos con el viejo dado. Tal vez, oh jugador, al dar la suerte del universo todo, surgirán las ojeras de la muerte como dos haces fúnebres de lodo. Dios míos, y esta noche sorda, obscura, ya no podrás jugar, porque la tierra es un dado roído y ya redondo, a fuerza de rodar a la aventura, que no puede parar sino en un hueco, en el hueco de inmensa sepultura.